Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa angni ia video-ona. Gimin da·asalde skanggipa an·chenggipa te·brongko cha·na am·enga, te·brong minako. Dakgiminade da·o akgen, akgiminade cha·na am·enga, minako dakgipa te·brong mina cha·na sika, mijao ine cha·na sikenga, da·osa mina te·brong, unigimin da·o anga cha·na am·enga. Oh, mingsa gualenga. Te·brongode dakgipa seke bang·a. Da·ode te·brong seke ripakna a·songara maikako jakkala? Da·ode hai angni maidaka bijakko jakkala, hai nina. Da·ode maikana, skango chingni chonmitingode chinga te·brong dake sol·erang cha·ajok, unode te·brongode seke bang·a, da·ode ia samakki bijakchin chinga dakgiminade ripakakgenro sekeko. Da·ode chanchiara maikin ka·enga chingni te·brong cha·gipade, inemina chanchijok. Ja·manchisa ma·sijokro. Ia samakki bijaksan dakpre ka·a. Unigimin a·songba samakkiko jakkalabe te·brong ripaknade. Dakpre ka·a. Unigimin te·brong ripakna gitade ia ku·dipik, ia ku·dipik bijak. Iasa namaro te·brong seke ripaknade. Unigimin na·songba ia niakgipakode da·a jakkalsrang, dakpre ka·a, indi dakgipasa nama. Na·songara mai mai dakako jakkalenggen, aro na·songchide iakora maike mingenggen, ianode dading area-ode, iakode ku·dipik ine jakkalana. Aro iakora, na·songara maike aganenggen, na·song iakode comment-o aganataibojok. Ianode anga iako da·o akgiminade, te·brong seke ripakna ra·anggnok. Ianode cha·gnok. Ian ripik, na·songchira mai mingenggen. Na·songara mai mai, na·songara iasan ong·a te·brong ripaknade, na·songchide soba sob maikobarang jakkalskaenggen, dingtang dingtang bijakko. Noban biakgipasa, te·brong ripaknade nambataro. Ong·ai nokbea. Ong·ai nok ian. Ian da·o anga te·brong akgiminade na·songna mesoatgen. Hai. Ia bol, gari ong·a. Ai, ua dongbugen. Ia te·brong. Minengaha nibo. Da·ode, te·brong man·kari ong·kujanigimin skanggipa man·gipaba rongsa ronggni, rongsa ronggni dakaro unigimin bang·kuja. Ia je dal·gimin, mingiminkode anga ratenade ka·machim ong·kon nangjaojok. Tide ma·jom anga bi·ja dake. Saksan nina gari cha·engana adi. Saiga. Ach. Oh. Ia nibo fresh fresh, saubarangde. Maikoba chanchingnaba donga, ia nibo. Seke. Iko ratkuja miton dakpil biba man·enga. Bismillah. Hala ka·kija, suksuk cha·na nanggen. Iakon skang cha·chengna nanggen. Da·song ra·bak aro. Ia. Ka·machiang jokode man·jolo cha·na. Kala ge·gni suksuk cha·na nanggen, tade ma·jom anga nikjokode namjoa. Ia nibo. Chi·aming, similaming, toaming aiao. Nibo. Saobarangde toa toa ine simsiman·an tol·engama bebeenma ine chanchingnaba donga. Angade da·o miting mamingde na·song tol·kuja, mamungkon tol·kuja angade. Gimikkon toakode toa ine agantenga, togijako toja ine agantenga. Dakoba da·o miting da·o video na·song bang·bata nikenggipa toa toa ina. Tobebea, unata toa ine. Iaban chi·aming, similaming, ku·sribo chonanimin toaming daka. Je dongsa minachimbo, dukkoba angan suksuk cha·srangengjok. Ja·mande ma·jok ma·de gari niakjokode nikjokajok. Anga cha·e·gata ine aganenga. Dakpile skanggipa te·brongko cha·na man·animin suk ong·jok. Chi·aba chi·a aro toaba toa. Demang na·simangba da te·brong man·kario cha·ebojok. Na·songba ia video-ko nisoanimin sakantikon mitela. Bye bye.